kamatis, itlog kamatis, ping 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 ping, yan. Mikos-mikos, itlog naman ang sunod. Sarap. Gusto ko yan yung malasado. Itlog kamatis. Sarap. Hindi. Basketball ako. Sarap. Pangalawang salang. With sibuyas. Ang pangalawang salang. Sarap. Itlog kamatis na may sibuyas naman to. Nalagay na natin yung itlog. Sarap naman. Simpleng ulam lang yan.